Kantos inuni semeng tanggal 11 Desember, warsa 2017, aktivitas vulkanik Gunung Agung kantun ageng. Inuni semeng taler wenten erupsi apisan antuk asep tegehipun kantos 2.500 meter saking puncak kawah. Sakadi puniki kawentenan asep sane medal taweg erupsi ring galah 5 langkung 49 menit inuni semeng, kakantenang saking pos pengamatan Gunung Api Agung Desa Rendang, Karangasem. Asep kakantenang tebel, mategeh 2.500 meter saking puncak kawah ngruruh sisi kauh. Saking galah 12 wengi kantos 6 semeng, PVMBG nyelehin wenten 14 embusan, ping 8 gempa low frekuensi, saha ping lima gempa vulkanik. PVMBG maosang kantos mangkin kawentenan lava ring kawah Gunung Agung sayan maweweh. Perkembangan, jadi sampai tanggal 11 Desember, erupsi masih berlangsung secara efusif, walaupun laju penambahan lavanya itu kita bisa lihat dari sinar api yang keluar itu sesaat tadi malam, itu menunjukkan bahwa masih ada volume lava yang keluar dari dasar kawah, ya. Kemudian aktivitas ini disertai juga kadang-kadang oleh kepulan atau hembusan atau letusan abu yang kecil, ya. Jadi tadi pagi kita mencapai ketinggian 2.000 meter, 2.500 meter, ya, dari, apa namanya, dari puncak. Ya, dengan tekanannya lemah, ya. Ya, tekanan sedang sampai lemah. Pak De, dengan kondisi seperti ini, apakah ada kemungkinan letusan utama akan terjadi, Pak De? Kita pantau terus, karena perubahan-perubahan itu terjadinya setiap saat itu. Perubahan maksudnya tanda-tanda erupsi itu akan terjadi setiap saat. Tapi sampai saat ini masih didominasi oleh kegiatan-kegiatan di permukaan, gempa-gempa permukaan yang berkaitan dengan hembusan, kalau gempa-gempa low frekuensi, gempa-gempa hembusan yang berkaitan dengan itu tadi, yang disertai oleh secara visual oleh kepulan abu dan uap air. Sangkaning aktivitas vulkanik Gunung Agung kantun ageng, PVMBG ngelingang krama mangda nenten wenten ring genah sane dohipun 8 kantos 10 kilometer saking kawah Gunung Agung, saha gunung kantun ring level awas. Krama kaaptiang setata waspada saha ngamargiang satunggil pakesiar sane kamedalang pamarintah wiadin angga sane paiketan. Gargita Bali TV.